Talikdan des mama? Talikdan si mama? Talikdan des mama? Kayo di ka nagmata, anak? Ha? Papi? Ano sa'yo managmata ang bata? Say good morning. Say good morning, baby. Say good morning na. Sige na. Dinalab mama ay. Say good morning, Pangga. Sige na, anak. Di nagid managad ang bata. Di nagid managad si Bibi Papi nako. Dinalab ni Mama Lisa. Sige na, dinalab ni Mama Lisa. Say good morning, guys. Papi, say good morning to your viewers. Say good morning. Papi anak. Asos. Kalab gini bata agad. Di ko pansinagid ganina. Why ko pansinagid? Grabe na bata di mansin ako na. Di nagi ko pansinon sa bata ni Mama Lisa. Grabe na bata. Di na ka mamansin Mama Lisa anak. Bakag tiil na. Bakag tiil Pangga. Bahog tiil ang bibi. Huwag ka pansin na. Huwag ka pansin na sa bata. Huwag ka pansin na sa akong bibi. Sa'yo ang nagmata. Say good morning, Bibi Panggi. Artistahon gini bataan. Artistahon gini. Hindi ko napansin anak na alay kay lipstick imong simod anak. Tanawa anak imong simod anak na lipstick anak. Uy, naniid. Naniid. Sige nagpaniid bataan. Sige nagpaniid. Sige nagpaniid. Unsa may imong kanon ron anak oy? Mili man kag sudan. Di ka mo kag bilong-bilong. Mili ang isda. Gilang isda Pangga. Saan na Pangga? Ha? Saan man na di makamukha og bilong-bilong. Katunoon dubok nga isda ni kaon ka. Naniid sige. Ito ko asog baba ni mo anak. Oy. Artihan bata sa imong paniid. Sige mo paniid si Bibi Papi. Oy. Anak mag-exercise ta anak. Papi. Oy. Sige gig paniid. Sus kadakog baba ni mo buyag. Say good morning Pangga. Say good morning paniid pag sige. Sige lang gidinig paniid. Ha? Sige lang nagpaniid ng bata Di pwede maniid. Uy, naniid gig sige. Sige gig paniid ng bata